terapi 2 kali enakan dulu. Udah enakan, yang tadinya batuk sekarang udah nggak gitu terasa. Udah enak ya. Batuk udah berapa hari ini? Berapa bulan? Kayaknya udah 3 bulan kali ya Pak. 3 bulan. Berarti udah lama batuknya ya? Udah sakit kan. Mana? Ya itu kan jendol ya? Enggak jendol ini karena Perasaan kalau batuk itu dipijat sini tuh hilang. perasaan aku kayak jendol. Kayak jendol gitu ya? Perasaan aku. Saya gerbang batuk udah kelamaan. Kamu batuk udah kelamaan. Oh iya jendol dikit ini. Iya kan? Iya. Terasa soalnya. Mungkin apa tuh? Kayak ada jendolan di sini. Namanya apa? Ada benjolan. Pundaknya. Ini nggak boleh makan penyedap ini. Yang ada penyedap-penyedapnya jangan. Sakit. Iya batuknya udah mulai diem itu. Kamu biasa batuk terus ya? Iya. Kadang aku tuh mau keluarin dahakan, tapi nggak keluar dahakan. Tuh, kalau yang kiri kerasa banget. Coba digerakin gini dulu. Nah, ini agak rata, tangannya agak. Nah, gini, coba gerakin dulu. Nah, ke depan, belakang, depan sampai depan. Nah, gitu ya. Nah, sekarang ke atas, tangannya ke atas. Nah, gitu. Coba. Mana ya terasa sakit? Masih terasa sakit mana? Kalau gini nggak terasa. Kalau gini ke belakang gini. Coba ke belakang tangan ke belakang. Nah, ini sakit nggak? Enggak. Ini nggak sakit? Enggak. Terasa lehernya, terasa gatal lagi nggak? Enggak. Enggak. Lembul lah kalau. Cuman kalau pas dipencet gitu. Ini sakit ya? Iya, ini isi masih ganjel di pundaknya. Iya. Kita juga sembuh. Kalau terapi itu nggak bisa langsung kayak makan cabai langsung pedes, enggak. Pelan-pelan. Ini kan di terapi 2 kali udah mendingan kan? Saya kalau bronkitis atau paru-paru basah itu yang penting kamu jangan minum es aja. Udah nggak minum es sekarang. Udah lama sebenarnya jarang banget minum es. Kalau Mbak Risa kan sering banget minum es. Udah dikasih tau jangan kebanyakan minum es. Tapi dia suka. Karena belum sakit. Iya. Nah, kamu batuk udah 3 bulan lebih kan berarti ya udah lama batuknya. Udah lama. Ada orang mau terapi di Sanggan tapi maksudnya itu jam 1 gitu. Di mana itu Pak? Di Sanggan di Durian Sawit situ. Oh. Tempat saya buka terapi. Mintanya jam 11 gitu. Nggak bisa. 5 menit lagi. Di jam 11. Orang bronkitis itu diusap-usap sini aja itu hilang kok. Emang iya Pak? Iya, diusap-usap ke atas tuh. Kami dipijat sini tadi pas ketek tadi. Jadi situ sering kamu pijat sendiri aja, gini diurutin gini, kalau mandi diurutin sendiri gini sambil dipijat-pijat tuh ketek kanan kiri. Udah hilang. Enggak minum obat. Dokter kan minum obat terus tuh selama 6 bulan. Iya 6 bulan minum obat terus. Udah dikasih. Udah.
Terus Ya udah minum obat terus. udah berapa bulan? Aku baru ini sebulan. Terus bulan. Iya katanya 6 bulan itu. Ya berapa? 6 bulan? Iya 6 bulan. Pengobatannya ini. Nanti ini cepat sembuh. Kalau udah di terapi gini, coba kamu rasain. Setelah terapi bagaimana rasanya? Enak enggak? Dari sebelum di terapi sama sudah di terapi, rasanya enakan mana? Pasti sesuai di terapi. Sudah di terapi enak ya? Iya. Badan lebih enteng juga sebenarnya kalau habis di terapi. Badan enteng. Mm-mm. Ini pokoknya obat ya teruskan aja, karena kalau obat itu kalau nggak diteruskan kalau tanggung bahaya. Iya, nggak boleh berhenti ntar Iya. ulang lagi. Seperti obat antibiotik itu kan juga harus dihabiskan itu. Iya. Tapi kan bisa mengurangi nanti biasanya kalau di terapi gini nanti nggak sampai 6 bulan dokter udah tahu, oh ini udah bagus, itu udah diganti obatnya. Iya sih. Kan itu tiap bulan diganti obatnya, ganti dosis. Tapi karena kemarin aku baru sebulan jadi belum banget. Ntar kalau kesana lagi kan dicek terus obatnya tuh nanti udah ganti. Coba kamu tarik napas dulu, tarik napas, tahan, coba tarik napas dari hidung, nanti keluarkan dari mulut, coba ngap enggak di dada apa itu apa nyesek enggak, coba tarik napas dari hidung, tahan, keluarkan dari mulut, coba enggak nyesek enggak, batuknya coba. Biasa, tadi kan kemarin kan batuk terus di leher, gatel katanya. Sekarang coba terasa gatel enggak habis itu? Coba dirasakan di lehernya enak enggak? Enak sih tuh. Enak. Nggak mau batuk. Ya kalau kamu jangan dibatukin kalau nggak mau batuk. Nggak, maksudnya. Iya tadi kan gatel. Ini kalau kamu kan ganggu di sini tuh gatel. Ini minyak bagus nih untuk batuk-batuk hilang. Makanya kalau terasa batuk dikit, kamu olesin aja minyak di sini, di leher sini. Ini batuk nggak enak, perut pun kan sakit kalau batuk. Apalagi udah lama, perut keras kadang-kadang. Coba bangun berlari. Sono sini 3 kali coba. Di napas mus-musan enggak? Lari sono. Pelan-pelan aja, larinya jangan kenceng-kenceng. Sampai sono coba, sampai. Nah, balik lagi. Nah. Lagi. Nah, udah coba di napas dirasakan enak enggak? Di napas enak enggak? Nyesek enggak? Enggak. Enak, enteng. Coba di gerak-gerakin. Coba gini. Gini terus gini. Ya, gerak-gerakin terus, coba gerakin. Jadi kalau terasa biar terasa sekalian gitu. Kalau masih terasa sakit, coba di pundaknya masih terasa pegel enggak itu? Yang pundak tadi. Coba, enakan belum? Masih sakit dikit? Coba. Yang kiri. Yang kiri. Ini biasanya kalau udah dipijit sekali lagi, sama enak tuh. Ini jalan depan rame ya? Iya. Itu truk ngangkut apa tuh? Ciki ya? Ciki. Sama apa? Rata-rata ciki-ciki.
Iya. Paling galon. Enggak, itu tadi kan ada truk gede box. Cikri. Soalnya biasanya kalau yang apa sih yang dari kontrakan belakang sana nggak tahu ngangkut apa. Cuma kalau yang di depan sini lewatnya sampai di situ. Ini kuliah berapa bulan lagi kamu Rek? Udah mau masuk Pak deh, tanggal 22 Agustus masuk. Oh. Kan udah mau 2 bulan loh. Oh, ini cuma 2 bulan. Iya. Di daerah mana kuliahnya? Jakarta, Semanggi. Semanggi? Wah, Iya. jauh. Iya, jauh. Terus naik apa kamu? Naik busway atau enggak naik Grab. Oh, enggak naik motor enggak? Enggak boleh nih, Bu, enggak berani juga aku. Busway. Mm-mm. Busway sini ke? Dari sini. Busway Yang ini Pondok yang Kelapa. Transito itu? Iya. Nah, terus nanti gantinya di mana? Cawang Sutoyo. Kalau aku subuh-subuh langsung ke BKN, dari BKN langsung itu deh yang arah Grogol 9A. Kan lewat Semanggi. Nah, saya kalau mau naik-naik kayak gitu nggak pernah, jadi nggak tahu. Nah, arahnya kemana saya nggak tahu. Seumur saya di sini, saya belum pernah naik busway itu kayak apa, belum pernah. Naiknya motor aja. Enak sih Pak di busway, perasaan aku bikin ngantuk. Kan bisa ganti-ganti. Iya. Bayarnya sekali. Bayarnya sekali aja 3,5. Jadi kalau pulang pergi 7.000. Nah, kalau pulang turun mana? Ya di itu. Tanah situ juga. Iya, halte yang Haji Naman. Dari situ jalan. Dijemput, minta tolong. Yang jemput? Kadang waktu itu Mbak Risa, kalau enggak ojek, kalau enggak ada yang jemput ya sama ibu, ya udah naik Grab aja gue. Kan kalau jalan lumayan juga sih Pak, di malam-malam aku jalan. Kuliah sampai malam. Kadang aku jam 8 malam gitu baru pulang. Kan macet juga kan, pulangnya aku barengan sama orang pulang kerja. Terus rata-rata arahnya ke sini semua kan orang pulang kerja. Gitu. Macet jadinya. Terus kadang kan nunggu busway-nya juga lama ya gara-gara macet itu. Jadi aku malah. Kan busway banyak. Tapi kan dia giliran Pak De. Gitu. Ada jam-jamnya gitu. Yang arahnya kemana gitu. Giliran. Oh, lain-lain ya arahnya. Iya. Jadi aku mesti nunggu yang arah ke aku itu kadang lama karena mungkin apa? Jalannya macet. Ya, mudah-mudahan sehat panas. Amin. Cepat dirasakan enak enggak? Kalau enak, ya pokoknya jangan minum es ya. Jangan minum es, Ya, terus udah. udah enak ya. Soalnya pas nggak seberapa sakit kayak yang pertama kali dipencet tadi. Itu sakit banget. Sekarang udah enakan. Nggak seberapa sakit kalau ditekan. Pesan saya jangan minum es. Udah. Iya Pak Ade. Don Martin.